Бӕрӕгбонон зӕрдӕйы абон уыд гимнази Альбионы дӕр. Рӕсугъд, фӕлӕ скъоладзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ нӕ хицауады уӕнгтӕ. Фыццаг хатт абон ам скъолайы къӕсӕрӕй бахызт ӕхсай фыццагкъласонӕй фылдӕр. Уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Гуыцмӕзты Иринӕ ӕмӕ банысан кодта, ахуырадон уагдоны кӕй ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй уыдон райсой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ. Ацы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй фӕнды бацӕуын, уыдонӕн сӕ нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Уый та нысан кӕны, ам ахуыры процесс бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд кӕй у, ууыл. Ахуырӕй дарддӕр ма скъолайы коллектив кусы сӕ ахуыргӕнинӕгты алыварсон размӕцыдыл дӕр. Ууыл дзурӕг уыд, абон хистӕр къласонтӕ цы цымыдисон мадзал бацӕттӕ кодтой, уый. Фыццагкъласонтӕ кӕцытӕ нырма знон рахызтысты сабидонӕй, абон сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ныдздзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕ иуты цӕсгӕмттыл хъазыд райдзаст мидбылхудт, аннӕтыл та бӕрӕгӕй зынд кӕй тыхсынц, уый. А я сегодня рано встала, все семейство я достала, 100 причесок поменяла, но зато красоткой стала. Сила есть, ума не надо, это все не про меня. Я учиться буду классно, пусть гордится мной страна. Наша школьная дорожка привела нас в первый класс. А вы, наши мамы, не смейте реветь, маячить под окнами, громко шуметь, чтоб не было стыдно нам в школе за вас, ведь школьный устав, он для всех и для вас. Фыццагкъласонты ныййарджыты цӕсгӕмттыл хъазыд хъӕлдзӕг мидбылхудт. Уыдонӕн дӕр бӕрӕгбон у, уымӕн ӕмӕ абон фыццаг хатт сӕ сабиты афӕндараст кодтой скъоламӕ. Уыдонмӕ ныр разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы зонындзинӕдты дуне ӕмӕ царды рухс фӕндаг. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альзина, информацион рауагъд Абон.